We're going around here to Witzenberg clinics. We have a challenge to our clinics. Special to the Nduli clinics, is a small clinic. We don't have a space. Kuba kubi, special mase kunetha, abantu baseNduli It get worse and in the rainy days. Abanandawo zokuhlala, and People we was from Nduli, they also don't have a place to stay. And we have also the challenge of to the staff to all. I must speak about our clinics because we abantu impilo bayifumana phaa ezikliniki, so I must speak about the clinics besicela president because people are getting their health no in the minister clinics. waka-health Minister uba of Health, ikliniki yaseNduli Clinic of Nduli, ayinaso ispace soba abahlali banqaba yekliniki bancedikaleke. There is no place for the services Oogqirha in noonesi Nduli. abanazo kwabona ispace. Doctors and nurses, they have also no space. Si-Witzenberg Health Forum kudala sicela ukuba makubekwe noba zizinto eziyani iikhonteyini phana kwiNduli We have kliniki. requested some containers that will be put there for the clinics in Nduli. Yiminyaka kodwa akho mpendulo It's years siyifumanayo. we're asking. Lisekela lamangameli Paul Mashatile lingene elangeni lalo lesibili elihambeni lwalo esifundzeni saKwaZulu Natal, lapho libuka khona imiklamo leyahlukene. Lomuhla Mashatile bekahola umbuthano wemkhandlu losebenza ngetindzaba tekutfutfukiswa kwemakhono. Enkulumeni yaMashatile kuvelile kutsi imfundvo intfo lemcoka lekhona kukulungisela likusasa ngumuntu. Mashatile utsi kumcoka kutsi kufakwe emandla kumkhakha wetemfundvo njengoba udlala indzima lenkhulu ekuletseni tingucuko, watsi kufanele ibekwe embili kubantfwana. In order for our kids to acquire the knowledge and skills they need to be productive members of society, we need to find strategies to keep them in school. Akwagcini kubantfwana kuphela kepha nalabo labasebentako kuyadzinga kutsi batihlomise ngemfundvo njengoba tintfo tiya ngekushintsha ngekuhamba kwetikhatsi, kakhulukati kutebuchwepheshe. Workers who are currently employed should also be encouraged to advance themselves and pursue a lifetime of learning and dynamic change. Kuhlomisana ngemfundvo, lwati nemakhono kwenta lushintsho lolukhulu emphakatsini leyahlukene. NginguSidumo Dlamini endzabeni te-SABC eJozi. Ummeli webasolwa ecaleni lekweqa kwaThabo Bester ejele laseMangaung uthi umbuso utama konke lokusemandleni kubhoca labasolwa ngelicala labangakalindi. Labasolwa lababekwe emacala ekusita Bester ukuthi ece ejele bayachubeka nekufaka sicelo sebheyili enkantolo yamantshi weBloemfontein. Kushubile enkantolo njengobe ummeli webasolwa wetama kuvetela inkantolo kutsi kungani labasolwa labasihlanu bafanelwe kunikwa ibheyili. Labasolwa labasihlanu bafaka ekhatsi tisebenti tenkampani i-G4S kantsi babukene nemacala ekushisa, kukhwabanisa, kuphula umtsetfo nekusita Bester kutsi ece ejele. Masilu Kunane longummeli wemsolwa wesitfupha Mutanyane Masukela uvetele inkantolo kutsi fakazi wembuso akanabo ubufakazi lobanele lobuveta kutsi Masukela uyabandzakanyeka ekusiteni Bester kutsi ece ejele nome kusita ngesidvumbu saKatlego. There is no way, if he had seen any corpse at the gate or anywhere, that he would have assisted the person with to carry the corpse. Kahiso Moruri longummeli wemsolwa wesikhombisa utshele inkantolo kutsi umsolwa wakhe akanacala. Do you know if the accused has any previous convictions? Ebe wa tseba hore o na le di-record? Ha ana tsona yoshi. He doesn't have any. Any pending matters? Di-case tse a ntseng a di mathela? Ha ana tsona yoshi. He has none. Do you have any reason to believe that the accused number 7 in particular, is a violent person? O na le lebaka le etsang hore o kgolwe hore accused number 7 ke motho a dikgoka? Ha ke mo tsebe ho tlola ho feta moo le hoshi. Umsolwa wesiphohlongo uyabandzakanyeka ekuvuleni iminyango nemagede asejele mhla 3 ngenyanga yeNkwenkweti kulomnyaka lophelile. Kuphindze kwavetwa kutsi Bester bekagcoke timphahla tenkampani i-G4S ngelilanga lecingalo ejele. Ummeli wemsolwa wesiphohlongo utsi alikho licala lelibukene nalona lammele futsi akasiyo ingoti emphakatsini. Kulalelwa kwesicelo sebheyili kuyachubeka. Kuyachubeka kuthetfwa kwelicala lekubulawa kwaSenzo Meyiwa enkantolo lephakeme yasePitoli. Fakazi lomusha kulelicala Zandile Khumalo longudzadze waboKelly Khumalo utshele inkantolo ngalokwenteka ngesikhatsi kudutshulwa Meyiwa. Ngangena-ke ngegeyidi, ngamemeza uMaphiri, ngathi, "Maphiri, fonela i-ambulance noma ufonela amaphoyisa." I entered Mapiri's premises through the gate and then screamed at her and said, "Mapiri, please phone call Mapiri. Amaphoyisa ne-ambulance. Please phone call the police and the ambulance as well." Yes, you may proceed. Wayesethi kwenze njani, ngase ngiyamtshela-ke ngithi kungena igebengu zafike zadubula uSenzo, waqala waphenya ekhafethi. She then asked me what happened. I related to her that the intruders came into the house and they shot at Senzo. That's when she started panicking after I related that with her. Yes, you may proceed. Ngalokhu ngiphindaphinda ngithi, "Fona, fona, fona, Maphiri, fonela amaphoyisa." Wathi, "Heyi, angeke ngikhone." Wamemeza uMthabiseng, wathi angisakwazi ukucabanga, wamemeza uMthabiseng wayesegeyidini. Now, I repeatedly requested her to phone call or urged her to phone call the ambulance. And she said that she can't think straight now at the stage. She then called Nthabiseng. Yes. You may proceed. Wayeseke emtshela ukuthi, "Fona, fona, Nthabiseng, fonela amaphoyisa noma ufonele i-ambulance." Wathi uNthabiseng naye kwenzakaleni, wayesethi ukudutshule kuSenzo lapha endlini. She then said to her, Bamakhumalo. Instructed her and said that, "Nthabiseng, make a phone call now, make a phone call. Phone call the ambulance or phone call the police." Then Nthabiseng inquired, What happened?" She then said that Senzo had been shot over there. Yes. State will be possibly calling these witnesses. May that evidence be provisionally allowed? Yes. And then-ke makusenjalo naye wakhala, wathwala izandla ekhanda, and then ngabona ukuthi hayi, kusho ukuthi usizo luzofika kudala la, ngabashiya kanjalo, ngehla ngabuyela endlini. Whilst at that, she also was screaming. She went hysterical, put her hands on the head. And then I realized that given these circumstances, one is not going to be able to get any help. Wase wenzani mawuqaphela ukuthi- Ngase ngibuyele ekhaya. I then went back home. So you sensed futility of your efforts even before Nthabiseng made the calls? Wena uvele wabona ukuthi kuyize lokho naphambi kokuthi afone uNthabiseng. Aphambi kwami asangafoni uNthabiseng. Not in front of me. She didn't even phone call. She just put her hands on the head, went hysterical, crying. She didn't make any phone call. Just for me to understand, you left because you sensed that these people shall not assist in the manner you were requesting, not because they don't want to, because they came into a state emotionally, Uqinisekisa nje ukuthi wena which you considered to be not allowing of a situation where they would help you. Yebo, kunjalo. Kunjalo. It is indeed so, my lord. Emave emhlaba anekuhlangana minyaka yonke kubonisana ngeludzaba lweguquguquka kwesimo selitulu. Umonakalo lodalwe ngulesimo ubonakele etindzaweni letahlukene nemhlaba wonke. Kulokunye ke bantfu basele bede tindzawo tekufihla inhloko. Labanye kwadzinga ukuthi basuswe lapho bahlala khona. ENingizimu Afrika ke sikhuluma nje sekungenile ebusika lenabo buta netindzaba tabo. Kuva kabanti ngalesikhathi seminyaka emoyeni sikhulumisana nesangoma selitulu la e-SABC, Mduduzi Mthembu. Asikubingelele Mvelase, sikwamukele tindzabeni telulwimi leSiswati la ku-DTT. Ngiyavusela abantu bayabukela. Busika kwangathi sebungenile, Mvelase, nobe ke busahlongoda? Yebo, ungasho ukuthi kuyahlongota ngoba kule season lesikuyo njengamanje intfwasabusika, kusho ukuthi ke isizini lesitawulandzela kule nyanga yenhlaba lelandzelako busika, kusho ukuthi iyahlongota njengamanje. Yini lesingayilindzela kulobusika balonyaka? Kulobusika lobulandzelako lobutawucala ngaJuni, kusho ukuthi ke kubanja kutabe kungilokujwayelekile, kepha-ke litawenta ukuthi lifuthumale kunekubanza lokujwayelekile, kusho ukuthi above normal temperatures. Kepha nje lokunye kuletinye tindzawo lesingasempumalanga ntshonalanga nelive bo Western Cape, so yindzawo lapho khona litulu lina ngetikhatsi tasebusika. Kepha nje licwaningo lethu njengamanje lisikhomba ukuthi lobusika lobu imvula itawuba ngilengaphansi kunalejwayelekile kubo Western Cape. Kepha-ke etifundzeni letingasempumalanga nelive, kufaka ekhatsi iGauteng, iLimpopo, iMpumalanga, KwaZulu Natal, inkhomba njengamanje isho ukuthi emathuba emvula atabe nakhona angilamancane kunalajwayelekile. Kusho-ke ukuthi bantfu babone ukuthi bawonga kanjani emanti ngoba kutabe emanti ayindlala kulobusika lobulandzelako. Ngiyakuva Mvelase uthenza indzaba yetimvula. Siyabona ke kuhle timvula tiyana nale kuyintfo lengaketayeleki kwenteka ngalesikhatsi semnyaka. Ngabe kushoni lokho? Yebo, ngiyavumelana nawe ukuthi timvula intfo lengakajwayeleki lesikhatsi semnyaka. Njengoba ngishilo ukuthi kusasentfwasabusika njengamanje, kusengakafiki ubusika. Ngiko nje sibona litulu lina kulamalanga. Lokuyintfo lenhle ngoba balimi batawukhona ukuthi batshale titshalo tabo isikhathi lesidze, and nemanti ayagcwala emifuleni nasemadamini. Kepha lokhu kwenteka nje kuletifundza letisenyakatfo Mpumalanga nelive. Ke kuletinye tindzawo khona ngisho ukuthi lomisile ngoba eCape Town nje alikani ngalokujwayelekile litulu. Phindze nalobusika njengoba lilindzelekile litulu kutabe kulitulu lelincane kunaleli lijwayelekile, kusho ukuthi kutabe kusomiso. Kepha konke lokhu masokubuka kahle ngemehlo lakhaliphile uyabona ukuthi kuhambelana nalokuguquguquka kwelitulu. Njengoba kungena busika lo lesiya kubo kutawufuthumala kunalo lokujwayelekile, kusho kona ukuthi balimi nebetemnotfo tintfo lebatentako ngalokujwayelekile kutawumele ukuthi tihluke kunaleti bajwayele kutenta ngoba emazinga ekushisa atabe angilawa la ngasetudlwana kunalawa lajwayelekile, lokunemthelela emnothweni netekulima. Ingabe singabona leti mvula tiqhubeka kutsi made kube ngilenyanga letako? Kusho ukuthi nje ngaphambi kwekuthi kuphele lenyanga le letimvula lesitibonako titabe setiya ngekuphela, bese kuthi ke kunhlaba kulenyanga lelandzelako titabe setiphelile letimvula, ngeke tisaba khona kulobusika. Sitawuze siphindze sitibone ngale ntfwasahlobo letawucala ngenyanga yenyoni. Ngiyakubukwa kwakho Mvelase, atawucala nini kuba ngcono lamakhada? Kusukela ngenyanga yenyoni September mhla ka-1 kucala le season lesibita intfwasahlobo. Ngiyo ke letabe seyisingenisela kuphuma kwemakhata bese kucala kushisa lesingakulindzela ngesikhathi selihlobo. Ngabe lokho kusho ukuthi singalindzela busika lobungaketayeleki kunalobu lesijwayele bona eminyakeni? Ngakusho ngangabadi ukuthi lobusika lesiya kubo lonyaka butabe lesingakajwayeli ukuthi sibe nabo. Etifundzeni letingempumalanga nelive kusho ukuthi kutawube kufuthumele kunalokujwayelekile, bese etifundzeni letisentshonalanga nelive leto tifundza tijwayele ukuthi tithole imvula ngalesikhathi semnyaka, kepha ngeke tithole imvula leningi njengejwayela. Imvula itaba ingilencane kunalejwayelekile, kusho ke ukuthi somiso kuleto tindzawo. Etindzaweni letifana nakubo Cape Town nje kutawugcine kufike esigabeni sekuthi emadamu aphelelwe manti, bese kuba nalentfo lebayibita nge-water rationing lengacishe ngiyifanise ne-load shedding la eNingizimu Afrika. Njengesangoma selitulu Mvelase, ungasexwayisa uthini sive ngalesikhathi seminyaka? Kubalulekile ikakhulukati kuletindzawo lapho khona kujwayele kuba nemililo yemadlelo ukuthi bantfu bangalahli tincamu temagwayi mabahamba ngetimoto, ngoba kungaba nemonakalo ikakhulukati etifundzeni lapho khona kunemahlathi, kungaba nemonakalo lomkhulu kakhulu uma kungasha lawo mahlathi. Kusho ukuthi nje bantfu bacaphelele ukuthi benta njani ngemililo, bangadlaleli ngemililo phansi kwetindlu tetshani. Kwesibili, njengoba kubusika vele buyabanza busika, noma ngishilo ukuthi butabe bungilobo lobufuthumele kunalobujwayelekile, kepha nje ebusika kuyabanza. So bantu bayaye bathathe timbawula batifake etindlini, lokungaba ingoti kakhulu kulesikhathi seminyaka. So ngicwayisa nje abantu ukuthi bangangenisi timbawula etindlini, bangashisisa tindlu, kepha mase kusikhathi sekuthi bayolala bakhiphe timbawula tibe ngaphandle. Bese ke kuleti fundza lapho ngisho khona ukuthi imvula itabe ingileyo lengephansi kunalejwayelekile khona, ngithi abasebenzise emanti ngekuwonga, ngoba emanti atawuphela kubo Cape Town, kubo George, kulelo ligugu leseningizimu ntshonalanga nelive atawuphela emanti. Ke ngicwayisa kubantu ukuthi bawasebenzise ngalokukhulu ucophelela khona atochubeka abasite noma sekusikhathi sekuthi kude emanti kuleto tindzawo. Kuntiphi imvelase tindzawo lengathi tiba nemakhata ikakhulukati kuleli letfu leNingizimu Afrika? Entshonalanga nelive, eSutherland, ngiyo indzawo lecishe ibanzi kakhulu kuleto tindzawo letingalapho. Bese ke ngala empumalanga nelive, kulapha esifundzeni setfu sempumalanga, endzaweni lebitwa ukuthi kusemakhazeni eBelfast. Iyabanza leyo ndzawo leyo futhi iba nesitfathwa, lokuba nemthelela ke ebalimini ukuthi ikakhulukati laba labafuye timvu, tilwane nje letincane, timvu, tinkhukhu. Siyaye sibacwayise ke mangabe kutaba nesitfathwa lesenta ukuthi bafelwe tilwane kuleto tindzawo. So indzawo lefana naseBelfast ngiyo lecishe ibanze kakhulu. Phindze nangala eningizimu nesifunda sasempumalanga nakhona kuyabanza, kubo Emelo, kuleto tindzawo bo Bethal, kuwehla kanjalo uyofika nakubo Mahatsoni, kuyabanza kuleto tindzawo. Nakhona ngiyabacwayisa abahlali kuleto tindzawo ukuthi batifuthumete, bangashisi nemadlelo nemahlathi. Mthembu, sibonge kakhulu isikhathi sakho. Ngumduduzi Mthembu losadi selitulo tindlini tekusakata te-SABC. Kanti-ke mbukeli, kuletinye nasibuya etitolo, gogo wemntwana lekusolakala ukuthi-ke ugwaze wabulala babe wakhe eGreen Point eKimberley uthi lo mufi bekahlukumeta umndeni wakhe. To all women who are staying in an abusive relationship, because of that proverb saying, a woman's grave is where she's married, I'm saying, please break the silence. Gender-based violence is very huge. A lot of women want to move out of their abusive and toxic relationships, but they cannot because they don't have the money to buy the expensive stands that the chiefs are charging them, and they do not have the money to also build houses. Breaking away from an abusive relationship is not easy, but it is doable. Let us support women who want to live. Families must embrace them and love them and help them to start a new life. We are a nation with a lot to say, a nation with strong views, a nation that wants to be heard. Now you can have your say. After all, it's topical. According to a report by Gun Free South Africa, gun violence is the leading cause of murder in South Africa. You have about 9,000 guns that are annually reported to either have been stolen or missing. We have a problem with the influx of guns into our society. Another gruesome mass killing here. It's the availability, it's the easy access to the weapons that's the issue. Let's make it difficult also to obtain guns. It's so difficult to get a licensed firearm, but it's so easy to get illegal firearm. We're going to get every gun, we're going to find every suspect. Asiphindze sikwemukele tindzabeni telulwimi lesiSwati la ku-DTT na usandzangena ukhethe kahle. Balimi labatiphilisa ngekufuya ematatiyele eMpumalanga Kapa bafuna betemtsetfo bacinise kulawulwa kwemincele lesemkhatsini kweLesotho nematatiyele. Loku kuta ngemva kwekutsi iMatatiyele Livestock Forum itfole tinkhomo letingetulu kwema-400 tilibhekise eLesotho. Emasosha labekwe kulendzawo acelwe kutsi asite banikati balemfuyo kutsi balandze tinkhomo tabo. Tinkomo letilibangise Lesotho nasemngceleni waseNingizimu Afrika eMatatiele tebiwe kubalimi labasafufusa kantsi letinye titsatfwe esibayeni tikhonjwe ngesibhamu. Kusetjentiswa emahhashi kuhambisa lomhlambi wetinkomo etintsabeni, emahlatsini nasemifuleni. Kwebiwa kwemfuyo kuta nemtselela lomubi kutemnotfo kulendzawo lesemaphandleni eMatatiele levele itsembele kuyo imfuyo kutsi bakhone kutiphilisa. Sendishiyeke nje anginalutho. Ngoku bendizojonga ukuthi angana angeke ndizibone apha isikiti na. Just ndiyakholwa ndivelele ke. So ndaripota ke nasemapoliseni. Takhamuti tetsemba kutsi letigebengu ticeceshwa tisetincane kutsiwa bayekela sikolwa bagcile ekwebeni imfuyo. Labafana labancane bafundziswa emachinga ekutivikela etintsabeni. Lona-ke utsi ucale lo msebenzi aneminyaka leli-14. Abantu bomutho bangichola entabeni eMatatiele, entabeni zaseMafubi. Bangichola negusha zakabhuti bongane. Ezinye igusha bezivalelwe entabeni. Zuko Ngqwema umlimi losafufusa ulahlekelwe tinkomo letingema-54 tathathwa eplazini lakhe ngeminyaka wa-2019. Ndilapha ke ngoku ngokuzothatha ezo nkomo, kodwa nalapho ezinye zazo zikhona apha, i-22 yazo zisashota. IMatatiele Operation Dudula isebenzisana nebemthetho lekufaka ekhatsi emasosha nemaphoyisa. Inhloso yabo kucedza nya ngekwebiwa kwemfuyo. Ewe, siyazama nangamahashi lawo abantu, kodwa ke ichopper yenye yezinto ekwenza uba kube lula ukusebenza nezintaba. Emaphoyisa eMpumalanga Kapa athi kunetinhlelo letikhona leticinile lekuhloswe ngato kutsi kucedvwe kwebiwa kwemfuyo. Kungekudala sizawudandalazisa ke icebo lethu lokubana siyilwa njani nalento. Balimi bacele betemthetho ukuthi banganaki kuphela emingceleni, bathi beva shangathi kuyantengantenga kulomngcele weLesotho neNingizimu Afrika lokudala tinkinga letinkulu ekulawuleni tento tebugebengu. Bathi kwebiwa kwemfuyo kuphazamisa kuthuthukiswa kwetindzawo letisemaphandleni. Gogo wemntfwana lekusolakala kutsi ugwaze wabulala babe wakhe eGreen Point eKimbali utsi lomufi bekahlukumeta umndeni wakhe. Nakaxoxisana nebetindzaba te-SABC ngalokukhethekile, gogo walomntfwana utsi-ke batukulu bakhe bebanekubalekela kuye ngalesikhathi uyise wabo abahlukubeta kanye nenina. Noma ngabe-ke kuhlukubetwa ngebulili kulendzawo kuyintfo letayelekile, takhamuti titsi lesehlakalo sibetfusile. Gogo walentombazane uthi kungenteka ukuthi umtukulu wakhe ubulele babe wakhe ngenxa yokuthi bekagwati ngekwekweca, njengoba-ke uyise bekangumuntu lohlukumetanako. Since that man married my daughter, there was never peace. And all the 4 children that he have by her, all of them, they know that life. They must just run and hide. Since they got married, until this thing happened now, that child, my grandchild, the one that stabbed is her father, she couldn't take it any longer because he came here and he came to fetch her. They both walked home. Lo makhelwane-ke usola kutsi le ntombazane bekahlukunyetwa ngekwemacansi ngulomufi kusukela aneminyaka leli-15. Lo makhelwane kutsi-ke lesigameko singabe sebangela kutsi le ntombazane beseyidzingiwe kuhlukubetwa ngubabe wakhe. I only know because the child came to my house one night. And it was about 11:30, 12 o'clock in the night. So she ran in here with a little brother. So she was trying to find place to sleep because the father wanted to be with her. So I asked her, how does he want to be with you? He wants me to sleep with him. And my mother is drunk, my mother is sleeping. Kusenjalo-ke bantfu labasikati bendzawo batsi-ke kuhlukunyetwa kwebantfu labasikati nebantfwana yintfo levamile nekutsi-ke labasemagunyeni bakushaya indiva. Sometimes women are vulnerable. You stay in an abusive relationship because you don't have work, you don't have money. So the guy will beat you up, you will go back there. Women are dying here. It's a lot, especially here in Kimberley, because some of men will beat the woman and the kids will be looking there. So I wonder what about the kids whenever the man is still abusing the woman. Lentombazane ke ivele kancane phambi kwenkantolo yamantshi waseKimberley ngemsombuluko lapho ke ibukene nelicala kubulala. Bheka ngaphansi kwesandla samakwakhe. Licala lakhe ke lihlehliselwe kuleli viki lelitawo ngalesihlanu. Kanti kubuka kabanti lethambe embili kuleli viki etinkundleni tekuxhumana, sikhulumisana nesati setinkundla tekuxhumana Mxolisi Nzimande. Sikubingelele, sikwamukele etindzabeni tesiswati la ku DTT, Nzimande. Ngiyabingelela kakhulu umsakazi, ngibingelele nababukeli bonke be-SABC. Ingabe ngitiphi lethambe embili kuleli viki? Esisematheni kakhulu, esihamba phambili, indaba kakhulu yomholi we-EFF Julius Malema oye wakhuluma ngokuthi yena ngenzeka iSkomo ama-light eSouth Africa wonke ugesi uhambe, singabi nogesi for isikhathi eside esidlula amaviki awu-2. So le kuye kwakhoza kakhulu i-panic and kuye kwenza abantu bambona ngathi umholi okhuluma iqiniso, ngoba le ndaba lena yogesi yaba affect abantu futhi abantu balahlekelwa imisebenzi. Kanti nje kakhulu siyabona nomnotho wethu uba ne simo esingasisihle kakhulu. So lokho kuyakhomba kakhulu ukuthi umongameli Julius Malema we-EFF bantu bamthemba uma ekhuluma. Inkundla zezokuxhumana ziyanyakaza kakhulu. Kanti-ke futhi kunale ndaba le ye-case kaSenzo Meyiwa, siyabona kakhulu laphayana ukuthi-ke kunobufakazi, omunye ufakaza lokhu, omunye ufakaza lokhu, akuhlangani kahle and kuyabonakala ukuthi ke nje abantu kakhulu sebabona ukuthi ngathi nawufunde enkundleni zokuxhumana ngathi sebasola kakhulu abanye abantu ukuthi ke bayalazi iqiniso eliphelele ukuthi ubani. Kanti ke futhi negama nje likaLongwe liyabonakala kakhulu laphiyana livela ukuthi ke na hey, ngathi ke na umfo kaLongwe akanalo iqiniso and abantu abaningi bayamsola kulokho. Kanti nje futhi nasikhuluma ubona la izindaba ezitrendayo kakhulu, indaba enye etrendayo indaba kaNadia, njengoba siyazi kakhulu ukuthi ulahlekelwe umuntu amthandayo kakhulu odumile u-AKA. Siyabona ukuthi yena nayo uyavela laphayana kwi-show yakhe hip hop and uyabonakala njengomuntu ovelele, njengomuntu futhi onamandla nje, nokuthi nomuntu ozimisele ngempilo after nje elahlekelwe u-AKA. Omunye esikade sagcina ukumbona einkundleni zokuxhumana noma kumabona kude, usosaziwayo omkhulu uBonang, eyabonakala ubuyele and abantu bamthokozela kakhulu. Ngicabanga ukuthi nje abantu, more especially the teenagers and the young ladies, bayamthanda kakhulu. Uyatrend, abathanda ngendlela egqoka ngayo, bathanda i-content yakhe ngezinto azikhulumayo. So ubuyile kakhulu, kuyabonakala kakhulu. Kanti kunendaba futhi enye lana yabahlali bangalaphayana seMonyeki estate, kuyabonakala nje kakhulu babe nenkinga ukuthi bathenjisiwe ugesi ongeke uphele ngoba banabasola and manje basanawo lo gesi, banesikhathi eside nje benganawo lo gesi. So bayacomplain kakhulu ngale mali abayikhokhayo ukuthi bakhokhelani kanti kuleyo estate, kanti abasatholi le lo abathenjiswe kona. So okunye nje futhi okutrendayo indaba kakhulu njengoba besisho yenye podcast ebonakala nje ukuthi iye yayenza isidima somuntu wesifazane yangabonakali kahle. Kunabantu abacomplainayo ngesimo senzeke kuleyo podcast leyo, we umuntu othengisa kakhulu, oziphilisa ngokuthengisa umzimba, ubonakele lapha yenza isimo esingasi right. So naloko kutrendile kakhulu. Kanti okunye nje umphathi lo bekade ephethe uEskom, abantu bamsola ngencwadi yakhe ukuthi kulo 3 years kade ebhala incwadi kade engasebenzi, so bekwenzakalani. Lokho kuyabonakala kakhulu ukuthi abantu sebalahle nethemba ngendaba kagesi, ukuthi akekho umuntu ozobasiza. Kubonakala kwangathi yonke into ebayikhulumayo kuba worse, njengoba sekubonakala esikhathini esiningi sikubo stage 6, asisayi ku2. So le ndaba nje ka-Eskom nale ukuthi ke ngenzeka kube no load shedding stage 8, indaba lezi ezitrenda kakhulu kuleli viki. Kanti ke futhi nje mhlawumbe kuya phambili singabuka nje ukuthi kena indaba ezingatrenda iyona le case ka Senzo Meyiwa, izoqhubeka isikhathi eside itrenda. Kanti kena nje futhi nenye singayibuka indaba kaZandile Khumalo, abanye abantu nje abakhulumayo, uyabonakala ukuthi usazotrend isikhathi eside naye noAnele next week, ngicabanga ukuthi uzotrenda kakhulu. Ingabe kukhona lokukhulunywako ngeludzaba lwekuvela kwaBester enkantolo? Sorry, emsakazweni? Ingabe kukhona lokukhulunywako ngendzaba yekuvela kwaBester enkantolo? Kuyatrenda kakhulu lana ngendaba leyo ukuthi Sixolise ngaloko mbukeli, kwangazuthi sikhulumi setfu sesinyamalele emoyeni. Kanti-ke nasivakashele timakethe tetimali, sitfola ukuthi lirandi lehlile nalicatsaniswa netimali takulamanye emave. Njengoba isizini ye-DStv Premiership iphela kusasa, linyenti litawube libukele imidlalo emacembu lalwela kuvika lizembe. Emacembu lasetfubeni lekudliwa lizembe kufaka ekhatsi iMaritzburg United, iMarumo Gallants kanye-ke neChippa United. Kanti wonke lamacembu atawube adlala kulempelasonto. Boshampini be-DStv Premiership, iMamelodi Sundowns kanye neMaritzburg United, sebacedzile kudlala imidlalo yabo ye-DStv Premiership ngesikhathi batfolana itulu ngalwesibili ebusuku, kanti lamanye amacembu lalishumi nane atawube adlala kule mpelasonto. Le midlalo lesikhombisa itawudlala ngesikhathi sinye. Ngekwenjwayelo, ngelanga lekugcina wonke amacembu adlala ngesikhathi lesifanako, kanti kule season akukendeki njengoba iMamelodi Sundowns idlala i-Champions League. I-Sundowns itawuvakashela i-Wydad Casablanca kumdlalo we-CAF wemlendo wesibili e-Loftus Versfeld Stadium. Lokudlalwa kwalo mdlalo we-Sundowns kanye neMaritzburg ngembili akukehli kahle ku-Maritzburg United, njengoba i-Maritzburg ikholelwa ukuthi i-Golden Arrows kanye ne-Swallows tingahle tingafaki amandla kulo mdlalo wabo nemacembu labukane lizembe, i-Chippa United kanye neMarumo Gallants. Kepha lamacembu lamabili, i-Chippa United kanye ne-Golden Arrows, atawenta tonke taba njengoba alwela kungena ku-top 8. I don't have any fear, but because we're not playing and what happened in the first division, of course, it's going to be talks, but everybody will be watching. Licembu le-Chippa United lelihlele emsileni we-DStv Premiership litawenta tonke taba tekuphumelela lo mdlalo njengoba litawuvakashela i-Golden Arrows e-Nelson Mandela Bay Stadium. I-Chippa United ikhona ukutfola emaphuzu lamashumi lamabili nemfica ngemuva kwemidlalo lemashumi lamabili nemfica, kanti kuphumelela lo mdlalo kutabasita ekuvikeni lizembe. We are playing at home, and if Maritzburg can do it, why can't we do it? I think before the game, Maritzburg was feeling somehow say, "Hey, we maybe we should play on Saturday," and what. But now they are relaxing. They have done the job. Nasetulu kulokhu kukhona lokwentekako njengoba i-Orlando Pirates lehlele endzaweni yesibili kanye ne-SuperSport lehlele endzaweni yesithatfu batawuchubeka nekulwela indzawo yesibili kute batawudlala i-CAF kusizini letako, kuthi licembu lelitawucedza lesizini lehlele endzaweni yesithatfu litawudlala indzebe ye-Confederations, kantsi omabili lamacembu anemaphuzu lamashumi lasihlanu nakunye. Kulomunye umdlalo, i-Kaizer Chiefs ledvonswe ematima emidlalweni lembalwa lengcile itawutholana itulu ne-Cape Town City balwele indzawo yesine. We want to finish the season on a high. We've had our ups and downs. We had moments where we were happy. We saw things coming all right, and we also had moments that gave us sleepless nights. Kuleminye imidlalo, i-Orlando Pirates itawuvakashela i-AmaZulu, Sekhukhune United sitawuvakashelwa i-SuperSport United, iSwallows lelelwa kuvika lizembe itawuvakashelwa iMarumo Gallants, Stellenbosch sivakashelwe i-TS Galaxy eDanny Craven Stadium, kuthi iRoyal AM lelwela kungena ku-top 8 itawuvakashela i-Richards Bay libukane nebumatima kulamalanga. Kuchubekela embili ngetemidlalo, simukela Nyuye Nduli losati setemidlalo. Asikubingelele, sikwamukele etindzabeni tesiswati la ku DTT, Mnumzane Nduli. Ngakubingelele Rips nebalaleli bakho nebatithameli takho lonato lapho, ngiyanemukela, ngiyajabula kakhulu kuba nani namhla kuleli hlelo. Mnumzane Ntuli, kusasa kudlala ema-semifinals emkhatsini kweMamelodi Sundowns neCasablanca. Ucabanga ukuthi leli cembu lalakhaya kuyoba lula yini ukuthi litindlulele? Angeke kube lula njengoba mhlawumbe sicabanga nge-Rips. Angikubekele kancane kungani ngithi angeke kube lula ku-Sundowns. Siyayihalalisela nje ukuthi ize yafika la ikhona khona ngendlela idlala kahle ngakhona, bekufanele vele ifike. Kepha la iyodlala necembu le-Wydad AC. I-Wydad AC ngelinye lamaqembu laseMorocco lelihluphe kakhulu i-Sundowns, engazange mhlawumbe i-Sundowns ithole kuba lula udlala nalo. Nawubuka laphana ke umlando we-Wydad kuyo Champions League, iwine laphana ke i-Champions League 3 times. Ngakho ke inawo noma mhlambe ke inalo lwati lolunzulu kakhulu mayelana nekudlala ku-Champions League. Nawuqhathanisa ke ne-Sundowns, i-Sundowns iwine nje kanye kuphela, ngiyacabanga 2016, sekuminyaka nayo ingawini i-Sundowns laphana ke kuyo i-Champions League. Seivamisile kuphuma laphana mhlambe kuma quarter finals, namhla ke ifike manje kuma semi finals. Ilwele kuyodlala laphana ke nayo i-Al Ahly yalaphana ke eGibhithe, lesicabanga ukuthi nayo iyodlula kalula kuyo laphana ke iqembu le-Esperance. Kepha ke asibuye ekhaya laphana kuyi-Sundowns. Kungani ukuthi angeke kube lula? I-Wydad inemqeqeshi lomusha, Sven laphana ke Van den Broek, lekacashe just before badlale naye laphana e-Sundowns ku-first leg. Lo mqeqeshi lona bekaqeqesha i-Villarreal eSpain, ngakho-ke unelwati lolunzulu kakhulu ngelibhola letinyawo. Angeke nje nakancane umqeqeshi we-Sundowns likalingana na Rulani Mokwena amthathele phasi kakhulu. Ufuna laphana ke kufaka ifilosofi yakhe ngalokukhulu ukushesha afike laphana ke afika laphana ke kuyo i-Wydad. Ngakho-ke ngaleyo ndlela leyo awekho emavidiyo akhe lamaningi lengathi mhlambe ke Rulani Mokwena owabukile wabona ukuthi mhlambe udlala kanjani. Ngiyacabanga kudlala kwabo kokuqala lapho Ronwen Williams adlale kahle kakhulu, uyokubona ukuthi ke i-threat kakhulu yona ke Wydad. Kungakho ukuthi mhlambe ke angeke ube lula lo mdlalo ku-Sundowns. Kepha ke i-Sundowns ine home advantage, iqhamuka eMorocco, ayika-concede igoli njengoba ngishilo ngenxa yemidlali Ronwen Williams ekadlale kahle kakhulu. So uyasibuza ukuthi ngabe mhlambe ke kutawuphinza yini lokho, i-Sundowns ithole ithuba lokuthi laphana iphumute badlali bayo labaningi kakhulu emdlalweni wabo nayo laphana ke i-Maritzburg. Abekho badlali lebatawudlala kulo mdlalo ne-Wydad, lebadlalile baphumulile ke. Ngiyacabanga ama-preparations abo abe mahle kakhulu. Ngaleyo ndlela leyo mhlawumbe i-Sundowns ingaba ne-advantage. Kepha lengikushoko Rips ukuthi angeke kube lula kakhulu kwe-Sundowns, kuyofuna ibe well prepared, ingabi complacent, ngoba Van den Broek uhlakaniphile, i-Wydad ine-experience kuyo laphana ke i-Champions League. Mnumzane Ntuli, sengiso sikhathi lapho khona abadlali bayalena nalena bathengwa macembu. Ingabe kubangelwa yini ukuthi badlali beligi yethu bangakhoni kuya kulamanye emave? Ngicabanga mhlawumbe kuqala kakhulu ku-development, Rips. I-development yethu isase-poor kakhulu. Ema-basics e-football awekho kakhulu. I-competition kule level ye-development ayikho kakhulu. Sisibonga nje ukuthi mhlawumbe manje cisho i-DStv diski izamile ukuphakamisa kancane, kepha nawuya ngaphansi kwayo akunalutho. Nawa ngasemkhathini wako lama reserve team awasiso strong kangako. Ngale ndlela leyo bafana bethu mental preparedness abasinayo. Lama basic lamancane kakhulu, tracking the ball, uphase, wente konke lokho akukho kakhulu. Le competition ye PSL ibulawa kakhulu, ngifuna ukuveta lo, ibulawa kakhulu lamaqembu lamakhulu, ikakhulukazi i-Sundowns, ngoba i-Sundowns ithatha bonke labadlali leba-quality iyohlala nabo, bahlale ebhentshini, abasakhoni laphana kuthola i-competition kulalama amaqembu. Ngaleyo ndlela leyo liyafa libhola lethu, ne-national team ibulawa ngiloko. Kungakho singaboni badlali abasetulu kakhulu baya laphana-ke ngesheya bodlalela amaqembu asetulu. Nguwafa wafa kusasa iyaphela imidlalo ye-DStv Premiership. Ucabanga ukuthi yini lengahle yenteke? Imbili into lesidlalelwako ke manje. Kwekuqala laphana ke etulu kudlalelwa laphana ke position 2 ukuze bawudlala laphana ke ku CAF Champions League. Lokho ke sibona umjako wamaqembu lamabili, licembu la laphana ke Super Sport neqembu le-Orlando Pirates. Lebadlala ngekulingana, balingana ngemaphuzu, kepha i-Orlando Pirates ibambe insambo insanjane lencane nge-goal difference, ngoba i-goal difference yabo isi-15 kanti i-goal difference yayo lapha i-Super Sport isi-13. Nawubuka ke lemidlalo lebayodlala ngemazulu, Pirates idlala nemazulu, yona i-Super Sport idlala neSekhukhune. Kunenkinga kakhulu ukuthi kungenteka laphana ke mhlambe kushintshe lesingavuka ngako emva kwalomdlalo, kepha nawubuka iSekhukhune silwela i-top 8, singaphumi lapha top 8 ngoba singenda liphutha kancane, iSwallows iwine, iSekhukhune siyophuma lapha na top 8. Ngakho-ke balwela bona i-top 8, kanti Pirates ne-Super Sport balwela laphana ke i-second position. Ngakho-ke kwenta le excitement, mhlambe ke lelisasasa lale midlalo yakusasa libe setulu kakhulu, ngasemidlalo le weekend libe setulu kakhulu. ISekhukhune ifuna lapha ne-top 8, i-Super Sport ifuna lapha ne-position 2, i-Orlando Pirates ayifuni usuka laphana ke isimile, i-Swallows ifuna laphana ke kudluta Sekhukhune nayo laphana ke Stellenbosch laphana kunombolo 6 nenombolo 7. Ngakho ke le midlalo le ibaluleke kakhulu, kanti le endansi kune Maritzburg le bambe laphana ke insanjane nayo ibambele ukuthi iGallants ayiluze nayidlala laphana ke nebafana bayo laphana ke iSwallows, kanti iChippa nayo ibambe ukuthi ke ayiwine, mhlambe tosuka iMaritzburg ibuye phansi, negana iGallants ngabe iyawina ichubeke iMaritzburg. Lamaqembu lamabili angaphansi kwayo ayinikele laphana sleepless night kusukela namhlanje, ngoba omabili angahle awine. iChippa idlala away, ngakho ke kuyoba likhonyane mhlambe kuyo, kanti laphana iGallants idlala ekhaya, kungeneka laphana ke ithole laphana ke advantage. IMaritzburg United, iMarumo Gallants neChippa United kude lefuna kuhamba ngemali. Ngekubuka kwakho, ungiliphi lelingahle lidliwe imbazo, futhi ke nguliphi locabanga ukuthi lingaya kuma playoffs? Ngikubuka kwami, angiboni iChippa ibuya, angiboni iChippa ikhona laphana ke kuvikela imbazo. iMaritzburg nawubuka lapha ne goal difference kuye ne Chippa incane kakhulu, kepha mina nangibuka nje iGallants itawina lo mdlalo, kuthi laphana ke iMaritzburg ibe laphana ke ibuya phansi. iChippa vela ngeke uwine lo mdlalo. Ngokwami ukubuka, ngibona laphana ke iChippa ithola iye laphana ku relegation, kanti ngibona iMaritzburg United ledlale kahle nayidlala neSundowns, le 1-1 inike ithemba lelithide, kepha kuwina kweGallants kusho ukuthi ke iyawehla ilaphana ke kuma playoffs, iyodlala nabo champion labasha bayo laphana ke kuma playoffs, iPolokwane City. Ngaloko ngibona laphana ke iPolokwane City neMaritzburg kanye laphana ke nayo iCape Town Spurs baya laphana ke kuma playoffs. iChippa siyayivalelisa, sodlala laphana ke ehlathini le season letapha. Mnumzane Ntuli, sekaqinisekisiwe amaqembu layodlala ema-playoffs ku-ABC Motsepe League. Ucabanga ukuthi anganani emathuba ekuthi lamaqembu ladlala ku-ABC angaphoca tinhlitiyo talawa la ku-PSL? Ukuqala angisho mhlawumbe kudumala kakhulu ukuthi le ndaba yema playoffs iyasilimata kakhulu, ngoba bekumele kube at least two automatic relegation, kepha ke umthetho sowukhona, sesawukhuluma lokhu lokukhona nyalo ukuthi ngabe mhlambe ke lamaqembu ayodlala kanjani. Naso ubuka kahle manje amaqembu la qualify kuya laphana kuma playoffs, kuya laphana ke iMotsepe, ngiyo laphana ke i-Cape Town Spurs, nayo laphana ke i-Casric, se i-Casric ne-Cape Town Spurs nayo i-Chippa laphana ke i-Maritzburg, ngibabona badlala ema-playoffs. I-Cape Town Spurs inemqeqeshi lo hlakaniphile kuSean Bartlett, ube nelishwa nje emdlalweni wegcina wangakhona ukuwina. iChippa ayinayo lento leyo lesingathi that thing. Ngesilungu angasaphana ke iMaritzburg ayinayo lento esingathi that thing ngesilungu, ayikho. Mhlawumbe ke ayithusi umuntu iMaritzburg, kepha ke kune gap lenkulu emkhathini we PSL, multi choice. Kune gap lenkulu kakhulu emkhathini wamaqembu le-DStv, PSL. Kunemkhathi omkhulu kakhulu kulawo maqembu lawo. Mhlawumbe lokho kungasitha iMaritzburg, kepha ke akunawusitha i-improvement ye-football. Ngifuna ukuphinza lokhu, angeke kusithe i-improvement ye-football, ngoba siyayidzinga i-Cape Town Spurs mhlawumbe tokhona ku-improve. IMaritzburg sehleli kakhulu, ayendi lutho, ibalekela phela njalo imbazo, ngakho-ke ayisiniki i-quality football. Ngekwami ukubuka, ngibona laphana-ke iqembu lehlawenda kahle kakhulu kulama-play-off nguye laphana i-Cape Town Spurs. Nayingashaya nje kanye iMaritzburg, leleminye imidlalo ingakhona kuyiwina, bese iqhubeka laphana-ke iya ku-DStv PSL i-Cape Town Spurs. I-Kaizer Chiefs ne-Orlando Pirates akusasiwo lamacembu lesiwatiko, ehlisile. Yini kahle kahle lekumele yendiwe ngilamacembu lawa kude afike kuleli zinga le-Sundowns? Asikhulume kanje, siqale kwekuqala ukuthi yini lenta i-Kaizer Chiefs, yini lenta i-Orlando Pirates ibe ngaphasi kakhulu ku-Sundowns. Asiqale nge-Kaizer Chiefs. Kwekuqala, i-Kaizer Chiefs ayikhonanga kule minyaka leminingi ukuthenga ema-players, quality players, mhlambe badlali lesathi ukuthi basezingeni lesetulu kakhulu. Kubangwe yini lokho? Kokuqala, kubangwe ukuthi i-Sundowns, njengoba bese ngishilo ekuqaleni, onke ama-players mhlawumbe lathi mhlawumbe aya ku-Kaizer Chiefs noma ku-Orlando Pirates lala setulu. Buka laphana ke naba labadlali ntakushela ngabo, umdlali laphana ke Ronwen Williams, umdlali Teboho Mokoena, umdlali Grant Kekana, umdlali Sipho Mbule, umdlali lodlala ka left back waye laphana ke Sundowns, babuya bonke Super Sport, bonke baye odlala ku Sundowns. Umbuto uthi first team players lebanjalo baya ku top team lefana ne Sundowns bonke, yini mhlambe lebatawuthi babulala i-competition? Bafana baya laphana i-Sundowns, noma mhlambe ke baphathi be-Sundowns babulala i-competition. I-Pirates ne-Kaizer Chiefs sebaqala kuthola laphana ke itivuthu letiyo laphana ke etafuleni, ngakho ke angeke bakhone ukucompete ne-Sundowns. Uma ungathatha mhlambe half the squad se-Sundowns, usi-divide kabili baye-Pirates na-Kaizer Chiefs, uyobona i-Kaizer Chiefs ne-Orlando Pirates baphakama kakhulu ngoba banema-quality players. Kepha-ke lokhu mhlambe bathi abanye kungani bangakhoni ukuthenga? Nangabe mhlambe ke i-club lefana nabo PSG ngesheya, lefana laphana ke nabo Man City, lefana laphana ke nabo Barcelona, bo Real Madrid, bathenga bonke labadlali basetulu, benta blue market ibe poor lama club langaphansi. Nanoma mhlambe imali bangaba nayo, abakhoni ukubathenga ngoba babathenga ngemali esetulu kakhulu. Kungakho mhlambe ubona i-Sundowns namhlanje isetulu kakhulu, idlala yodwana, ayina competition, ngoba ithenge yonke le quality, yayifaka laphana ke ekhaya labo, baphinde babeka ebenchini. Lokho kwabulala ngisho ne-national team kangako. Mnumzane Ntuli, asibonge kakhulu isikhathi sakho. Sibonga kakhulu afane risk, ube nesikhathi esihle nebathameli bakho. Licembu leMaritzburg United alinetisekanga ukuthi umdlalo walo neMamelodi Sundowns lapho ladlala khona ngekulingana ungahlehliswa. Lokhu kwavakaliswa ngusihlalo waleli cembu lapho wagceka khona iPSL. Farouk Khadioda uyindoda lengakajabuli, ukwate uganela unwabu kulandzela ukuthi umdlalo wokugcina lomcoka labawudlala ne-Sundowns itolo ebusuku ungahlehliswa. IMaritzburg iwudlala ngekulingana lo mdlalo wayo, kepha-ke basengakaphephi ezembeni ngoba kungenteka batithole sebadlala kamkhwenyane ngemva kwemiphumela yemidlalo yangemgcibelo. Uthi labanye labenta tincumo kuligi banekwenta tincumo ngenxa yokuthi kumele bazuze lutho, lokungenteka ngiko lesicelo sabo sengakaphumeleli. We have one person that's owning a club and controlling the day-to-day affairs of the league. And the reality is that I don't want to get into unnecessary trouble, walking in the wrong lane. But all I can say that here it's the interest of the clubs at stake, and this decision here must come from an independent tribunal. It doesn't have to come from the acting CEO or other people that have their interest. I mean, the acting CEO's club, Golden Arrows, are playing the last game against Chippa, and we all know that. Kuye kwaba netimo lapho iligi ichubele phambili imidlalo ngesimanga setimo letingetulu kwemandla. Khathiyota-ke udvumele ngoba akukentiwa njengenjwayelo. I'm disappointed that in the past there was extensions to the season, there was a precedent set, and all we needed to is to follow that precedent. We have a situation of fair play that has been continuously endorsed by the PSL, and we can't go and look at the fixtures that this was an alternative date set way back in July 2022. This had to be reviewed the moment the league realized that there was three teams fighting for relegation. It is my humble opinion that there should have been a approach to see how an alternative date could have been found to resolve this issue. We suggested that the three teams play tonight or alternatively on the 23rd, and we were turned down. Etikhatsini letengcile-ke bese kuvamile ukuthi iMaritzburg itithole ibalekela ibhaso emidlalweni yekugcina.